Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat pagi semua. Untuk hari ini pembelajaran kita nih hari ini ialah tauhid yang bertajuk Bolehkah Hidup Semula. Surat 65 hingga 68. Boleh buka buku hijau. Okey. Hmm. Okey. Kalau saya bacakan perenggan pertama dan perenggan kedua. Dalam masyarakat kita hari ini sering terdapat percakapan-percakapan yang berani. Percakapan-percakapan yang membayangkan keraguan terhadap berlakunya hari kiamat. Ada yang berani menuduh dengan membuta tuli, mengatakan segala yang berhubung dengan hari kiamat itu hanya cerita-cerita yang sengaja dibuat oleh ahli agama untuk menakutkan orang supaya mengikut kehendak mereka. Di samping itu, mereka sengaja mencari sudut-sudut ketidakpuasan hati berdasarkan akal fikiran bebas semata-mata. Pengaruh buruk ini jadi ketika ini di kalangan murid sekolah. Ada kalanya kesangsian mereka ini sengaja ditimbulkan oleh golongan yang anti-agama untuk mencetuskan keraguan hati murid-murid secara tidak langsung. Kesimpulan yang dibuat oleh mereka hanya berdasarkan hakikat kejadian tabi'i. Segala yang tidak tunduk di bawah hukum indera tidak sah, tidak dianggap sah. Tapi agama adalah wahyu yang ada kalanya tidak dapat dibuktikan kebenarannya hanya melalui indera, bahkan ada kalanya tidak sampai difikirkan oleh manusia. Kalau segala rahsia kejadian alam ini dapat difikir dan diketahui oleh manusia, maka sia-sia pengakuan wahyu yang menghukumkan bahawa Allah Subhanahu Taala itu Maha Kuasa dan Maha Mengetahui. Bukankah masih banyak sudut-sudut kejadian alam ini yang masih tidak diketahui oleh manusia dan tidak tercapai oleh akal fikirannya? Kalaupun ada yang diketahui tetapi hanya pada yang sudah tercipta. Jauhlah kalau hendak menciptakan sesuatu dari bahan-bahan yang masih belum ada. Okay. Daripada dua penengganan ini, Ustaz dapat keluarkan apa maksudnya, dapat Ustaz pahami bahawa dalam masyarakat kita ini terdapat perkara-perkara yang menimbulkan keraguan terhadap berlakunya hari kiamat. Okey. Yang pertama, Pak. Yang pertama, dalam masyarakat kita ini terdapat percakapan-percakapan yang membayangkan keraguan terhadap berlakunya hari kiamat. Ya, ada kiraan adalah kata-kata ataupun hasutan-hasutan ataupun bisikan yang membayangkan kepada kita ini supaya kita ini itu ragu terhadap berlakunya hari kiamat. Padahal berlakunya hari kiamat itu adalah sesuatu yang dijanjikan dalam agama. Sesuatu yang akan bakal terjadi walaupun ia belum terjadi lagi. Okey, seterusnya. Apa contohnya terdapat percakapan-percakapan yang membayangkan keraguan terhadap hari kiamat. Contohnya istilah, kalau kita pernah mendengar, YOLO ataupun YOLO, yang berarti you only live once. Artinya di sana itu artinya kita ini hanya hidup sekali. Itu sudah bertentangan dengan kita ini punya pegangan. Walaupun istilahnya macam kita ini itu cuma menggunakan quotes biasa, tapi berbahaya barangannya. Takut-takut masuk kepada syirik-syirik kecil lah. Kita ini menidakkan perkara yang sudah ditetapkan dalam agama. Okay? Yang kedua, menuduh segala yang berhubung dengan hari kiamat itu hanya cerita-cerita yang sengaja dibuat oleh ahli agama untuk menakutkan orang supaya mengikut kehendak mereka. Cerita-cerita yang sengaja dibuat ini, cerita-cerita hari kiamat itu orang-orang mengatakan ia hanyalah dibuat oleh ahli-ahli agama untuk menakutkan orang supaya mengikut kehendak mereka. Contohnya, kita ini kan tahu hari kiamat ini macam-macam ada. Ada Dajjal, ada Ya'juj Ma'juj, ada Dabbatul Ard dan sebagainya lah. Dan semua itu kata ada dalam masyarakat ini perkara-perkara itu
adalah yang dibuat oleh ahli agama untuk menakutkan orang supaya mengikut kehendak mereka. Okay. Yang ketiga, mencari sudut ketidakpuasan hati berdasarkan akal. Mereka menggunakan cerita-cerita yang dibuat itu, cerita-cerita mengenai hari kiamat itu, dan mereka uh, mengukur dengan akal. Kalau dipikirkanlah, salah satu perkara yang terjadi pada hari kiamat ini, bukit ataupun gunung-gunung, ini ada dalam surah Al-Qari'ah, bukit ataupun gunung-gunung berterbangan seperti terbangnya kapas ataupun bulu. Wa takunul jibalu kal'ahnil manfush. Kita boleh rujuk surah Al-Qari'ah. Jadinya kalau dipikirkan akal bukan justru sesuatu yang kita lihat tiap hari itu. Bukit berterbangan. Pasar juga bukit ini kan. Jadinya durang itu ndak puas hatilah. Di sana tah durang ini berkaitan juga dengan poin yang kedua yang durang ini mengatakan cita-cita semata itu direka saja oleh ahli-ahli agama. Oke. Kalau tadi dalam masyarakat, kalau yang kedua ini, perenggan kedua ini di kalangan murid-murid sekolah. Oke. Tadi ada tiga ini ada. Ini yang pertama, pengaruh yang ditimbulkan oleh golongan anti agama untuk mencetuskan keraguan hati murid secara tidak langsung. Golongan anti agama ini, tadi anda tahu mungkin ada di sekeliling kita ini ataupun kita ini terjumpa fanpage kah di Facebook kah ataupun di Instagram kah. Dan ini murid-murid masa ini terdedah pasal murid masa ini kan ada boundary ataupun ada halangan. Dorang ada akaun media sosial, internet dan sebagainya, YouTube. Jadinya dorang ini boleh terdedah. Kita ini boleh terdedah. Orang anti agama ni ialah anti kepada agama. Anti agama ni maksudnya orang yang benci kepada agama. Bukannya orang yang benci kepada Islam, bukannya orang benci kepada Kristian, Yahudi dan sebagainya. Sahaja. Ya dorang ni bencikan keseluruhan agama. Kefahaman beragama itu dorang benci. Okay? Kalau orang atheist, itu orang yang tidak beragama, itu free thinker. Tapi atheist dan free thinker ni dorang indah membenci agama. Dorang cuma tidak percaya kewujudan agama, kewujudan Tuhan dan sebagainya. Okay? Kalau anti agama ni dorang bencikan agama lah. Okay? Poin kedua di sini ialah kesimpulan yang dibuat hanya berdasarkan hakikat kejadian tersebut. Tabi'ah ini berasal dari perkataan tabi'ah, iaitu perkataan Arab. Artinya tabiat ataupun kebiasaan. Samalah juga macam tadi. Kita sebagai contoh mengenai bukit yang berterbangan pada hari kiamat itu. Kalau berdasarkan hakikat kejadian tabi'ah ataupun kebiasaan, bukan justru sesuatu yang biasa kita lihat tu. Pokoknya tiap hari Senin ataupun hari Selasa kita lihat bukit itu terbang. Itu adalah suatu kejadian yang luar biasa. Jadinya mereka ni diorang ni menimbulkan keraguan dengan memikirkan hanya hakikat kejadian tabi. Jadinya untuk antara pengaruh-pengaruh yang diorang sebarkanlah. Okay? Agama adalah wahyu yang ada kalanya tidak sampai dipikirkan oleh manusia. Memanglah agama ini kadang ada yang dapat dipikirkan, ada yang tidak dapat. Macam kewujudan Allah dan sebagainya itu juga kita ini dapat membayangkan Allah itu suatu yang kita ini tidak pernah melihat dan sebagainya. Jangan tak kita ini membayangkan cemana wujud Allah ini. Okay? Jadi jika segala rahasia kejadian alam dapat dipikirkan oleh manusia, maka sia-sia wahyu yang menghukumkan Allah Maha Kuasa dan Maha Mengetahui. Lurus. Maksudnya kan Allah itu Maha Kuasa dan Maha Mengetahui. Tapi kalau segala rahasia alam itu kita ni tahu, apa terbeza kita ni dengan Allah? Kan? Artinya kita ni pun Maha Mengetahui itu. Yalah, ada perkara yang dapat kita ni ketahui ataupun dapat kita ni pelajari, ada perkara yang Allah saja yang tahu. Kalau ada sebahagian yang diketahui pun, tetapi hanya pada bahan yang sudah tercipta. Itu memang kita ni kena galakkan untuk mengkaji ataupun belajar, mengkaji ilmu itu pada bahan-bahan yang sudah tercipta itu maksudnya apa yang ada. Contohnya gunung lah. Ya kita ni tahu gunung itu gunung apa ataupun kayak gunung berapi
Kalau gunung berapi, adakah ia aktif ataupun ia pasif? Okey. Tadi tahu ia gunung pasal Allah menciptakan ia. Kalau gunung ini tidak ada wujud dalam dunia ni, dia juga tadi tahu apa. Dah kan pernah ada istilah gunung ini dalam pikiran kita ni. Okey. Okey. Ini paragraf yang ketiga. Orang yang tidak percayakan hari kiamat ini hari kebangkitan semula berdasarkan keadaan tabi'i, mengatakan jasad manusia yang mati setelah dikebumikan akan reput menjadi tanah. Sebagai bukti digali kubur, jasad reput tidak berbentuk lagi. Okey, untuk seseringkaskan saja. Dan yang kedua, alasan ini telah pun dibuat oleh orang Yahudi 14 kurun yang lalu ketika mencabar Rasulullah tentang kebangkitan kembali di hari kiamat. Okey. Kalau dipikirkan, kalau orang yang meninggal sudah dan digali kuburnya, memang kuburnya itu ataupun tulang belulangnya itu tidak lagi berbentuk Mungkin ada yang berbentuk, mungkin ada yang reput sudah, tidak lagi berusul. Okey. Tidak ada mustahil kalau akan dibangkitkan semula. Kalau dari pikiran tabi'i ataupun kebiasaan ataupun pikiran logik akal. Bukannya masa ini saja ni alasan ni, ia pun sudah dibuat oleh orang Yahudi dulu. Ketika tu orang Yahudi ini bertanyalah kepada Nabi, mencabar Rasulullah tentang kebenaran kebangkitan kembali di hari kiamat itu. Okey. Tadi masuk kepada muka surat 66, itu ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Okey, surah Yasin 77. Yang tafsirnya yang dalam slide ini Ustaz pakai Al-Quran Ustaz. Okay. Kita boleh rujuk yang dalam notabis kita. Dan tidakkah manusia itu memerhatikan bahawa sungguhnya kami telah menciptakan dia daripada percantuman air mani, laki-laki dan perempuan, setelah sempurna kejadiannya. Maka ternyata dia menjadi pembantah yang nyata bantahannya. Ini Allah menunjukkan kekuasaannya di sini bahawa jangankan memperbaiki sesuatu yang buruk ataupun sesuatu yang telah rosak, Allah menciptakan sesuatu itu daripada titisan air mani. Allah menciptakan manusia daripada titik air mani itu pun sudah sesuatu yang ajaib. Kalau dipikirkan untuk tani mampu membuat sesuatu daripada hanya setitis air kan. Tapi Allah di sini menyatakan bahawa ia mampu menciptakan manusia daripada titik air mani. Apalah kiranya kalau hanya memperbaiki tulang belulang yang sudah reput kan. Itulah. Okay, firman Allah yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Dan dia membuat perbandingan tentang kekuasaan kami padahal dia sendiri lupa asal kejadiannya sambil berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang-tulang yang telah hancur luluh? Di sini Allah tu melihatkan betapa soalan yang diajukan oleh orang Yahudi dan kalau dulu masa orang Yahudi itu 14 kurun lalu pada zaman Rasulullah tu yang bertanyakan soalan mengenai tulang ni ialah orang Yahudi. Jadinya soalan ni istilahnya nonsense lah. Ialah memang gitu. Allah menciptakan manusia daripada air mani. Jadi kenapa kenapa wujud orang yang mempersoalkan tentang kebangkitan manusia daripada tulang belulang? Sedangkan dari air mani sudah Allah boleh mencipta manusia. Okey. Ayat seterusnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Okey. Ayatnya terjemahannya, katakanlah tulang-tulang yang hancur luluh itu dapat dihidupkan oleh Tuhan yang telah menciptakannya pada permulaannya dan dia maha mengetahui segala makhluk yang diciptakan. Okey, ini seperti yang Ustaz explain tadi. Ini jawapan daripada Allah bahawa
Allah yang apa namanya, tulang-tulang mengapa ya salah terjemahannya nih. Oke, habis kita boleh refer nota habis kita saja terjemahannya. Tulang-tulang yang hancur itu akan dihidupkan oleh Allah. Jadinya samalah tadi. Kalau hanya memperbaiki tulang-tulang yang apa nama reput, hancur luluh itu memang suatu yang mudahlah bagi Allah. Apa kita ini tahu juga kan yang setitis air mani pun Allah boleh menciptakan manusia, apalagi memperbaiki. Istilahnya macam orang yang membuat kereta, dia tahu dari struktur kereta itu cuma masang segala-galanya, engine dan sebagainya lah. Kalau kereta itu rusak, memang dia dapat usai balik kan, sebab ia yang membina sendiri kereta itu. Ya sama juga, tapi janganlah disampaikan maksudnya. Ini perumpamaan ketani sajalah supaya bisa kita paham. Oke. Ayat seterusnya adakah? Oke. Oke, secara kesimpulannya jika daripada tidak ada langsung pun boleh. Ini yang sudah dan tidak. Ya, ayat seterusnya di sini alladzi a'udzu billahi minasyaitonir rajim alladzi ja'ala lakum minasy-syajaril akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Dialah Tuhan yang telah menjadikan api yang boleh didapati daripada pohon-pohon yang hijau untuk kegunaan kamu, maka kamu pun menyalakan api daripada pohon-pohon itu. Ini suatu yang kalau dipikirkan akal yang dah masuk sebabnya kayu itu ia bersifat basah. Tapi kita ini boleh menghidupkan api daripada kayu itu. Jadinya kita ini pun dengan izin Allah kita ini pun boleh menciptakan sesuatu yang nada yang masa ini ada daripada nada. Contohnya inilah. Kita ini boleh menghidupkan api daripada kayu. Sedangkan kayu itu mengandungi air basah gitu. Kalau dipikirkan basah ini cuma akan timbul air kalau ia basahan ataupun lembab cuma itu. Tapi ini kita ini boleh. Itu sesuatu yang tidak mustahil tapi boleh dengan izin Allah. Oke. Jika manusia tidak dapat Jika manusia tidak dapat mengetahui kejadian sesuatu, tidaklah boleh dihukum mengatakan tidak lagi berlaku itu dan ini. Ini kesimpulannya lah, kalaupun kita ini tidak tahu akan kejadian hari kiamat atau bila dan sebagainya, anda semestinya kita ini itu boleh ataupun berhak mengatakan ia tidak akan berlaku. Oke. Itulah kesimpulannya. Oke, ini saya simpulkan saja daripada 3 paragraf yang sekali itu. Pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak sama dengan pengetahuan manusia. Allah mengetahui suatu sebelum dan sudah dijadikan. Sedangkan manusia itu ia hanya mengetahui suatu hanya setelah itu terjadi ya. Contohnya macam tadi bukit ataupun kalau di sini contohnya sungai. Kita ini tidak akan tahu ya sungai kalau Allah sudah menciptakan sungai itu. Kita ini pun adalah pernah wujud dalam otak kita ini itu akan perkataan sungai ataupun cuma ada bentuk sungai. Sedangkan sebabnya Allah hendak mencipta sungai. Sekiranya sama juga bukit. Contoh tadi bukit. Jadinya jika lurus tu. Dengan poin keempat. Ini soal hidup kembali adalah ciptaan Allah dan dengan kekuasaannya. Allah SWT mengetahui sesuatu sebelum menciptanya dan manusia tidak dapat mengetahui sesuatu sebelum terjadinya sesuatu. Ya, itulah kesimpulannya. Dia hidup semula ataupun hari kebangkitan itu bukanlah sesuatu yang mustahil bagi Allah. Kita ini tidak bolehlah kita ini mempertikaikan segala apa yang telah ditetapkan dalam agama kita ini. Oke, sekian daripada Ustaz. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.